Hola, buenas tardes a todos. Aquí les quiero enseñar un tutorial de cómo arreglar un potenciómetro. Anteriormente este es un potenciómetro que es de ganancia o lo puedes ocupar para volumen de un amplificador, el cual ya había cambiado y quedó, pero a la hora de montar se quebró esta parte. Allá. Aquí está el otro pedazo, de hecho. Entonces ya al conectarlo y yo querer tocar el aparato por última vez, no sirvió, ¿no? Entonces la falla que obviamente dije que pasó fue el potenciómetro tronó. Entonces aquí llevan unos filamentos. Ahí enfocan. Entonces esos filamentos se quebraron entonces. En el tester, que tú lo puedes poner en 500 ohmios, bueno 200K, que es lo que te lo va a leer pues yo les he traído la solución para repararlos, ¿no? Y pues la verdad es que no mames, cuesta 15 putos pesos, no me voy a estar reventando la madre con algo que cagué, mejor voy y compro otro nuevo. Lástima que es día feriado y todo está cerrado.